Desde ahí batallando. Ya nos hicieron la generación forzada y aún así no se solucionó. Miren los problemas que están presentando. Dice que en 4 minutos. Y esta es la segunda vez que nos hacen la cuenta esta regresiva. Dice que en 4 minutos. Imagínate tú, ¿qué vamos a hacer nosotros ahora? Esta cuenta regresiva nos tiene loco. Loco. No hay forma de quitarlo. Pero, si hacemos esto, y hacemos esto, y aquí arriba. Ya, aquí no se ve nada. Problema solucionado. Oh. Ya, aquí no pasó nada. Aquí no pasó nada. Nada, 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 nada.